Bang, mendingan balik. Lah, Balik. Balik. Apa? Abang nyuruh saya balik mau ngerokin saya. Mulai. Mulai, mulai, mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang cing enyak dan babe, jumpa lagi masih bersama Beras Maur Official. Kali ini kita sedang berada di salah satu acara, yaitu Festival Kali Kerukut yang bekerja sama oleh Laskaru serta dinas terkait yang berada di wilayah Jagakarsa, Jakarta Selatan. Untuk keseruannya seperti apa? Yuk, sama-sama kita saksikan yang berikut ini. Jendela di waktu pagi, lihat bujang lagi berjemur. Hari ini kita bertemu lagi dalam keadaan sehat dan panjang umur. Habis sebelum ini, Bang, saya mau ucapin kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang naik patas ke pasar Minggu, beli pepaya, pepaya matang, hati was-was selama menunggu. Ayah kira abang kagak jadi datang. Wah, abang bisa aja. Bang pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu guru, kita cium tangan. Saya beserta rombongan kalau udah janji pasti bakalan datang, kecuali kalau lagi ada halangan. Itu kan di luar kuasa kita, Bang. Bang kalau kata abang pergi ngaji, pergi ke Kuitang, kita pulangnya lewat pasar Minggu. Ya. Abang kalau udah janji mesti kudu datang, tapi jangan biarkan kita lama menunggu. Abang bisa aja lah. Bang jalan-jalan di hari Sabtu, berangkatnya sore mau ke Setu Babakan. Saya datang untuk misalkan tepat waktu sesuai acara yang telah ditentukan. Maksudnya gimana nih? Abang belum ngerti juga. Bang burung puter badan gemuk, terbangnya tinggi, nemplok di pohon Kamboja. Iya. Abang kalau ngomong jangan muter-muter kayak obat nyamuk. Nih kalau kata Bang Rudi, udah to the point aja. Tunggu aja. Iya. Abang mau ngapain kemari? Naik kuda bawa jerami, barangnya banyak semua diangkut. Saya datang niatnya bersilaturahmi sekalian nih, Bang, mau menghadiri acara festival Kali Kerukut. Masalah masuk masalah gampang, tapi abang penuhi dulu syarat-syarat. Waduh, jadi kalau mau masuk ke dalam kudu ada syarat. Ada syarat-syaratnya. Bang paku kato, paku berkarat, paku baru saya cabutin. Kalau emang betul di sini masih ada syarat, cepetan deh, tolong abang sebutin. Mancing ikan dapatnya udang, dapatnya sedikit taruh dalam gelas. Iya. Ayah cuma minta abang melaksanakan undang-undang nomor 5 tahun 2017. Waduh, maksudnya apa itu undang-undang? Kalau abang beli kebaya, jangan lupa pakai sepatu. Maksud abang melestarikan budaya, salah satunya palang pintu. Betul bang, kakek saleh lah. Waduh. Jadi bener gitu ya? Nih bang, kalau kata abang Rudi bilang ya, Hah? di waktu malam isep trutu, trutu belum nyala minta dinyalain. Nih di sini Bang Rudi punya palang pintu. Apa sanggup abang Rudi? Tukang minyak jalan lurus, pergi ke Salemba, ke Sandung Batu, nyari berapa banyak di sini abang punya jurus. Nih hadapin genteng-genteng babi ini satu persatu. Abang orang Betawi, saya orang Betawi, namanya orang Betawi selangkah dua langkah pasti punya yang namanya mainan. Ibarat kata punya tangan kambing sawi, badannya basah sehabis mencangkul. Belum sempurna rasanya ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Terus, habis zuhur, Bang, habis zuhur. Terus. Bang, mendingan balik. Lah, Balik. Balik. Apa? Abang nyuruh saya balik mau ngerokin saya. Mulai. Mulai, mulai, mulai. Kamu belum kenal saya. Siapa abang? Saya Bejo. Apaan Bejo? Betawi Jawa. Wah. Maksudnya bagaimana itu? Biar saya orang Jawa, Hah. saya senang melestarikan budaya. Nah, cakepnya kalau begini. Bang, Hah. gua yang mencari makan, Ya. melatahnya di waktu pagi. Iya. Seni dan budaya harus dilestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Cakep. Dari Ciawi. Sedikit perlu tenaga, mampir sebentar ke Jati Jajar. Orang Betawi mestinya kudu bangga, orang luar pada mau belajar. Saya pengawal Prabowo. Pak Prabowo presiden. Bukan. Pak Prabowo siapa? Yang punya waktu hari. Bawa-bawa itu. Eh bang, ah, itu bentar. Jo, Jo, gimana Jo? Baru belajar semalam. Belajar. Kuntul bukannya bangok, alang-alang banyak kutunya. Kalau emang juragan lu punya mau ini, jatuhin dulu kakinya. Kamu ikut sini. Berantem. Bang anak monyet nyari kutunya di atas perahu. Eh, jangan palang pintu, gua mau nginjak jadi tahu. Dari Ragunan lihat hewan primata, jalan ke Ciracas makannya ikan patin. Di hari lu jangan kebanyakan cerita, kalau emang lu bekeras yuk kita buktiin. Eh bang, di sono gardu, di sini gardu. Pukul tong tong kayak cermek. Sekarang mendingan kita beradu biar ditonton rame-rame. Wih, Ayo, ngapain? Ini untukmu Jo. Ayo, aduh, hap, ya. Nah, ada lagi. Yang hari apa paling ngedoprak? Ini sekiranya ini rombongan saya udah boleh masuk. Baik bang, sebelum abang masuk nih bang ya, satu lagi nih bang, harapan saya jadi warga Jakarta nih bang. Dari Kalibata menuju kota, jalannya lanjut mau ke Surabaya. Meskipun Jakarta bukan lagi ibu kota, semoga makin maju dan tetap berbudaya. Baik abang, kalau begitu orang tua umpami keramat. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya beserta rombongan datang dengan segala hormat. Saya terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua sebagai orang tua Jakarta, Asia. Kepiting menjepit kerang. Kerang di lubang batu. Pasang kuping biar terang. Ini kita ketimbang jampang. Jakarta jangan banjir memacet mulu. Terima kasih. Assalamualaikum.